E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zur Emissioun vum 15 Mee 2016. Et huet laang gedauert, mee endlech war et esouwäit. D'Gemeng Steesel konnt Strauss feieren un der neier Maison Relais zu Heeschdref. An dono kucke mer eis e puer Impressioune vum éischte Mee an der Gemeng Steesel. Gutt, Merci, dass Der Iech Zäit geholl hutt, op engem Wochendag, engem Schaffdag, fir haut hei op eis Straussfeier ze kommen um Campus, wou mer haaptsächlech eng Maison Relais wëlles hunn opzeriichten oder schonn amgaang ass realiséiert ze ginn. Mat enger Sportshal, mat niewebäi awer och, net onwesentlech, eng Kultur, eng Kulturinfrastruktur an eng Crèche hei zu Heeschdref am Centre Robert Krieps. Vun der Iddi bis haut, bis zur Realisatioun ass eng ganz laang Zäit vergaangen. Dat musse mer zouginn. Mer wëssen, dass dat heient dee gréisste Projet ass, dee jee hei zu Steesel hei an der Gemeng exekutéiert gëtt. Mer hu laang Zäit gebraucht, wéi gesot. Mir hunn an deem Projet hei musse ganz virsiichteg sinn, akribesch a wäitsiichteg, hunn eng Viraarbecht gemat, déi laang gedauert huet, déi onbedéngt noutwendeg war. Duerch d'Adaptatioun un déi aktuell politesch Orientatiounen, wat d'Kannerbetreiung zu Lëtzebuerg ubelaangt, och am Sënn vun der Sécherheet vun der Infrastruktur, senger grousser Dimensionéierung an Integratioun vun deene verschiddene Beräicher, déi mer hei virfannen. Projet huet missen x-mol ugepasst ginn a finalement hu mer en an d'Genehmigungsprozedur ginn. Hunn dunn ausgeschriwwen. Mer haten dunn d'Chance fir de Gros Oeuvre enger gudder Entreprise kënnen zouzeschloen, déi hei an der Gemeng schonn eng ganz laang Erfahrung huet, eng villfälteg Erfahrung, d'Entreprise Felgen Construction. Kënnt Iech alleguer erënneren, an déi et net wëssen, deene soen ech et an rappeléieren ech et, Michel Rodange Schoul zu Steesel gebaut, Maison Relais zu Steesel, soziale Wunnengsbau hei an der Gemeng, d'Alentouren hei zu Heeschdref vum Centre Robert Krieps, Robert Krieps, mam Déplacement, mam Transfert Vum Monument aux Morts vun Heeschdref, vun der Lëtzebuerger Strooss hei an den Zentrum vu Steesel, an dat ass alles vun hinne gemat ginn zur allergréisster Satisfaktioun. Mir hunn, et ass nach kaum e Joer, dass mer hei de Grondsteen geluet hunn, dat war de siwente Mee 2015, an duerno sinn d'Aarbechte rapid weidergaangen. Réibau ass fäerdeg, aner Corps de métier si schonn hei an der Gebailechkeet. Dat Ganzt ënnert der Begleedung a Kontroll vun de Bureaux d'ingénieuren a vun eisem Service technique. Ech wëll awer nach op e puer Problemer agoen, déi sech elo hei stellen. déi nach net decidéiert sinn, déi Conseil nach muss aufsehnen, wou mer awer Propositionen hunn als Schäfferot, de Problem vun der Crèche. Mir haten ursprünglech geduecht, fir zu Steesel d'Crèche op Heeschdref, déi Crèche vu Steesel op Heeschdref ze verleeën, ze transféréieren, hunn awer elo an dëser Phas dovunner ofgesinn, well et fir d'Crèchen ëmmer méi Nofro gëtt. D'Nofro gëtt ëmmer méi dense an do hu mer gemengt, et wier gutt, mer géingen awer déi Crèche zu Steesel fonctionnéiere loossen an zu Heeschdref géinge mer dann déi nei Crèche fonctionnéiere loossen ënnert der Regie vun der vun der Gemeng, ënnert, wéi gesot, kommunaler, kommunaler Gestioun. Mir hunn och eng ganz grouss Kichen hei virgesi fir erageriicht ze ginn. Fir 500 Menüen, ob mer elo Steesel do mat bedéngen, ob mer déi dann och, déi Steeseler Kichen hei, oder déi Menüe fir Steesel och hei preparéiere loossen a se dann iwwerhuelen, dat gesi mer, dat solle mer och nach decidéieren. Mer alles soll hei op engem Site maachen an dann, wéi gesot, déi zwéin Siten, Steesel an Heeschdref, zu gläicher Zäit domadde bedéngen. Dat ass och eng Affär vun der Ratio, vun der Rationalitéit, kucken, wéi mer dat kënnen am rationellste maachen. An dann hu mer och nach wëlles hei den Haff um Site ze verschéineren, ze moderniséieren an am Interesse vun de Kanner, vun de Kanner déi hei um Site sinn. Der wësst, dass hei den C1 ass, de Précoce, d'Spillschoul, wéi mer dat fréier genannt hunn. Haut huet dat jo alles en aneren Numm, vill den C1 an den, jo den C1 hu mer hei zu Heeschdref, C2, 3 a 4 zu Steesel. Mir hunn do e Projet ausschaffe gelooss, an zwar e Projet, deen ausgeschafft ginn ass bottom up. An zwar hu mer do d'Kanner mat dra schwätze gelooss, natierlech ënnert der Begleedung vum Léierpersonal, déi ganz begeeschtert ware vun engem neie Projet. A mer haten och de Bureau d'ingénieur, de Bureau d'urbanisme, d'Devetac beoptraagt, fir eis eng Iddi auszeschaffen an hëllefen auszebauen. An do si mer ganz séier virukomm an hunn och elo kuerz e Projet virgeluecht kritt, dee sämtlechen Instanzen, déi domadden ze dinn hunn, hei an der Gemeng virgeluecht. An dass dat Ganzt ass op grouss Begeeschterung gestouss a mer hunn och elo wëlles, fir dat hei an den Alentouren, d'Alentouren ze verschéineren, hei ganz besonnesch och am Zentrum zu Heeschdref, mä besonnesch ganz am Interesse wou mer d'Kanner an den Zentrum vum Gescheh setzen, wéi dat ëmmer hei de Fall ass, an dass dat awer dann wierklech eng Opwäertung, eng Plus-value ass vum ganze Site hei, wat natierlech och erëm nees eng keng bëlleg Geschicht ass. Et ass jo haut näischt wat näischt kascht an et gëtt ëmmer alles méi deier, mä mir géingen awer net duerno kucken, well et am Intérêt vun de Kanner ass. Sou, Madame Presidentin, léif Musikantinnen a Musikanten, et ass schonn erëm e Joer eriwwer, Dir waart eréischt hei, d'Zäit flitt. Duerfir villmools Merci, besonnesch un deem, datt Der komm sidd, trotz deem chargéierte Programm vun dësem Weekend, gëscht Owend zu Steesel an der Keelt, am Reen, am Bësch an duerno, Sidd der och nach sou wahrscheinlech op Pantoule gaangen, deen der iech gutt schmaache gelooss hutt, an haut de Mueren ass et schonn erëm nees um Dill an haut de Mëtteg geet et erëm nees weider. An duerfir villmools Merci fir déi Zäit déi der iech geholl hutt fir äis musikalesch ze encadréieren, awer och ganz besonnesch haut erëm nees eng Kéier Merci fir De Békranz, deen Der heihinner bruecht hutt, wou Der Iech erëm eng Kéier Méi ginn hutt haut de Muere fir dat ze maachen, Madame Presidentin. An ech géing domadden och Iech wënschen, datt Der haut nach e schéinen Dag verbréngt a fir d'Zukunft och nach vill Erfolleg fir d'Musek an och ganz besonnesch dëst Joer erëm nees e ganz flott, e ganz flott Duerffest op deem neie Site, dee jo gelongen ass. Villmools Merci. Eng kleng Feier fir d'Diplomiwwerreechung fir d'Absolvente vun den Éischt-Hëllef-Coursen an dono kucke mer den zweeten Deel vun der Vereedegung vun den Zaldoten zu Steesel an der Sportshal. Ech géing Iech selbstverständlech haut Owend alleguer wëllkomm heeschen hei am Steeseler Gemengenhaus, fir Iech, wou mer och d'Geleeënheet haut hu fir Iech Merci ze soe fir déi Coursen, déi Der gemat hutt, déi Éischt-Hëllef-Coursen, den Examen, deen Der gepackt hutt an deen dann haut Owend sanktionéiert gëtt mat engem Diplom. Félicitatiounen duerfir. Iech och Merci, dass Der de Courage hat, fir un deene Coursen do bedeelegt ze sinn. Ech hunn, wéi ech d'Lëscht gekuckt hunn, och d'Gebuertsdatume gesinn, déi drop stinn. An da muss ee feststellen, och mat Freed feststellen, dass et meeschtens jonk Leit sinn, déi un deem Cours do bedeelegt waren. Ech hu gerechent, schnell, d'Moyenne ass 33 Joer gewiescht. Den Alter Christi, 33 Joer, fir sech hei un deem Cours ze bedeelegen. Mir wëssen, dass mer an enger Gesellschaft liewen, Stress, Vitesse, risikoräich, d'Gefore ginn ëmmer méi grouss. Mir wësse mueres net mat deem sëllege Verkéier a mat all deem, mat deene sophistiquéierte Geräter, wou mer ëmzegoen hunn, ob mer owes nach ganz heem kommen. An duerfir ass et gutt, dass de Leit sech hierginn, fir Éischt-Hëllef-Coursen ze maachen, fir ze mat anzegräifen, wann iergendeppes geschitt ass, wann eng Verletzung kënnt, wann eng e Malaise entsteet an ech weess net wat, wann et iergendengem engem schlecht gëtt, fir dann direkt effikass mat anzegräifen. Mir hunn duerfir, an dat maache mer jo regelméisseg hei zu Steesel, en Éischt-Hëllef-Cours organiséiert an der Zesummenaarbecht mat der Croix-Rouge. Mat der Croix-Rouge hu mer jo schonn säit Joren eng ganz gutt Relatioun a mir soen och Merci, dass si bereet waren, fir erëm eng Kéier dee Cours do ze organiséieren. An awer och villmools Merci dem Chargé, dem Instrukter, deen dee Cours hei dispenséiert huet. Dir hutt dee kënnen och awer, muss ech hunn ech elo festgestallt, an engem flotten Ëmfeld gemaach an nidden an eisem Kulturhaus, wou et ganz agreabel ass. Merci der Steeseler Gemeng, merci fir dat, déi grouss Ënnerstëtzung, déi net nëmmen hei am Cours vum Éischt Hëllef ass, mee wou déi Partenariat och méi wäit geet. Mir haten de Mois du Don a mir kënnen och do ëmmer op Iech zielen. An dofir vu mir perséinlech e ganz grousse Merci. Hei ass eng vun deenen Aufgaben, déi maachen ech immens gär. Ech si responsabel bei der Croix-Rouge fir alles wat Kommunikatioun, Relatioun mat den Donateuren ass a wat Benevoller ass. A wann ech d'Zeitung liesen oder wann ech a Veräiner ginn, ech si vill a Veräiner, Gaart an Heem, Fraen a Mammen, da gesäit ee wat d'Engagement an d'benevolt Engagement ass. A wat d'Leit vum benevollen Engagement halen, Courage weisen. Ma haut sinn ech erëm motivéiert fir déi nächst 3 Méint. Well wéi Der et esou schéi gesot hutt, wann een d'Gebuertsaltere kuckt, an déi brauch ech emol net ze kucken, ech brauch just an d'Gesiichter ze kucken, ass dee Cours an deen Éischt-Hëllef-Cours, dee mir ubidden, Dat ass en Zeeche vun Zivilcourage a vun Engagement. Eleng an dee Cours sech anzeschreiwen, déi Stonnen z'investéieren, wou vläicht och Futtball um Fernseh ass, wou vläicht aner Saache sinn. Einfach ze soen, ech maachen dee Cours, well ech wëll bereet si fir ze hëllefen, dat ass ee vun deene schéinsten Zeeche vu Benevolat a vun Zivilcourage. Well wann ee wëll hëllefen a sech och nach forméiere léisst, da soen ech just vu menger Säit alle Respekt. Ech wëll Iech wënschen, datt Der a 5 Joer erëm alleguer hei sidd an alleguer dee Refresh-Cours musst maachen, well dat wat Der geléiert hutt, ni huet missen asetzen. Dat kléngt elo ganz komesch an engem Éischt-Hëllef-Cours, mee Dir hutt mat deem Cours sidd Der forméiert. Mat deem Cours hutt Der gewisen, Äert Engagement an Är Zivilcourage. Dee Cours ze benotzen, wënschen ech kengem vun Iech. Ech wënschen Iech, dat Der bei der Staang bleift, dat Der a 5 Joer eng Kéier zeréckkommt. Ech wënschen Iech, dat dee Courage, deen Der hei gewisen hutt, an dat Engagement, dat Der dat weider an Ärem Liewe maacht, well dee Geste an déi Zäit, déi Der investéiert, ass ganz staark, ass ganz vill wäert. Dofir och Félicitatiounen. Félicitatiounen, fir den Exame gepackt ze hunn. Wat och net schwéier, net esou einfach ass. Ech weess, ech hu mäin éischte Cours bei der Arméi gemaach an ech hunn do ganz vill gelidden. Do waren d'Instrukteren net esou sympathesch. D'Madame Francine Closener, Staatssekretärin an der Defense, iwwerreecht elo de Präis fir den Éischtklassierten un den Zaldot Di Cino Thierry. De Generol Romain Mancinelli, Chef d'État-Major vun der Arméi, iwwerreecht de Präis fir den Zweetklasséierten un den Zaldot Bekteshi Gentinian. Colonel Yves Calmes, Kommandant vum Centre Militaire, iwwerreecht de Präis fir den Drëttklasséierten un den Zaldot Ciré Noah. De Kapitän Max Goeres, Kompaniechef vun der Kompanie CI, iwwerreecht de Präis fir de Beschten am Sport un den Zaldot Di Cino Thierry. Den Här Klein, Buergermeeschter vu Steesel, iwwerreecht de Präis fir de Beschten am Schéissen un den Zaldot Mendes Ribeiro Patrick. Carvalho Luro Frédéric an un den Zaldot Decino Thierry a gëtt iwwerreecht. duerch den Här Schréider, Directeur de l'administration des services de secours. Madame Staatssekretärin, Madame Deputéierten, Presidentin vun der zoustänneger Kommissioun vun der Force publique, Här Generol, Chef d'état-major vun der Arméi, Här Kommandant vum Centre militaire, Här Éierechef d'état-major, Dir Hären Offizéier an Ënneroffizéier, Dir Dammen an Dir Hären Dirigent, Musikerinnen a Musiker vun der Militärmusek, Madame Sous-directrice vun der Défense, Mesdames et Messieurs les autorités militaires non luxembourgeoises, Här Direkter vun der Administration des services de secours, Dir Häre vun der Polizei, Dir Dammen an Dir Häre vun deene verschiddene Militärorganisatiounen a professionelle Representatiounen, Léif Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären alleguer, ganz besonnesch léif Zaldotinnen an Zaldoten a Lauréaten mat hiren Elteren a Famill. Am Numm vum Schäffen a vum Gemengerot alleguer häerzlech wëllkomm. Zaldotinnen an Zaldoten a Lauréaten, déi stinn haut am Mëttelpunkt vun dësem Evenement zu Steesel. Mir hunn haut eng Kéier méi hei zu Steesel un engem impressionanten Evenement deelgeholl. Et ass fir d'zweet, datt d'Vereedegung vun de Rekrutten äis an dëse Raimlechkeeten, bei äis an dëse Raimlechkeete stattfënnt. Déi éischte Kéier war de siwente Januar 2010. Merci der Madame Staatssekretärin an de militäreschen Autoritéiten, datt si äis déi Éier eemol méi zoukomme gelooss hunn. Fir dës wichteg Zeremonie si mer ëmmer disponibel. Dir Dammen an Dir Hären, zentral Acteure sinn haut jonk Leit, deenen et mat Erfolleg gelongen ass, de Passage vum Rekrutt zum Zaldot, Zaldotin ze realiséieren. Duerfir hu si ganz besonnesch eise Respekt an eis Unerkennung. Och eis Felicitatiounen un Är Elteren an Är Famill, déi Iech an Ärer Aktioun ënnerstëtzt a wann et huet musse sinn, begleet hunn, an dat bis haut nach. Si sinn a bleiwen houfreg op Iech, an dat däerfen se och. Léif Jongen a Meedercher, et ass haut e bedeitenden Dag fir Iech, e wichtege Schrëtt op Ärem wäite Wee vun Ärem Liewen, dat Der nach virun Iech hutt. Den Eed op d'Verfassung hutt Der ofgeluecht, an dat Verspriechen, wat Der domat gemat hutt, ass ëmmer e ganz wichtegen Akt. Wëssend, dass déi Formule, wat déi Formule beinhalt, hutt Der Iech nobele Missiounen ugeholl, souwuel um nationale wéi um internationale Plang. Dir stellt Iech an den Dingscht vun der nationaler an der internationaler Gemeinschaft, drot derzou bäi, zur nationaler an internationaler Sécherheet, de Matgarant vu Fridden a Fräiheet, Sécherheetsgefill stäerken, déi demokratesch Wäerter ze festegen. Sozial Kompetenzen huet d'Arméi Iech vermëttelt. Déi ginn nach bestänneg erweidert. Dir kritt d'Geleeënheet, dat konkret am Intérêt général ëmzesetzen. Dat ass och iwwregens d'Zil vun eiser neier Grondschoulgesetzgebung an dat gëtt an der Arméi weider entwéckelt. Den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut mécht de Comedian Christian Balthasar, deen am Kultursall zu Steesel zu Gaascht war. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm de 15 Juni mat enger neier Emissioun. Och eng eng fantastesch, ne, wann s de sou de Fernseh, du fënns jo, ah, komm, hal op. Wéi war et lescht Chrëschtdag? Leschte Chrëschtdag, do war Hellegowend, war jo Donneschdes. Sou, lo hat de Cactus sech jo net getraut ëm 4 Auer mëttes zou ze maachen, sou, ne, 5 Millioune Leit, aah, 4 Auer, aah, ne. De Cactus hat Donneschdes bis 4 op, sou, da Freides, Chrëschtdag, war en zou. Samsdes de 26 war en zou, Sonndes de 27 war en op, hallef Lëtzebuerg an den Auto, an d'Belle Etoile an an d'Coque, sou den rtl, net domm, direkt an den Auto hannendrun. Renne se mat der Kamera duerch d'Belle Etoile, déi éischt Fra déi entgéint kënnt, Wat maacht Dir hei? Schonn alleng déi Fro, dat brauch 3 Deeg redaktionell Virbereedung. Wat maacht Dir hei? D'Fra, Jo, ech wollt emol kucken, wat et esou Neies gëtt. Do war dee Buttik zwee an en hallwen Dag zou. Do haten déi déi iwwer d'Feierdeeg komplett ëmgebaut. Oder wat gëtt et do nei? Wat gëtt et no 2,5 Dag, wat gëtt do Neies? Déi ofgelafe Bûchen, ne? Oder si hunn eng Eent drop geplaapt, si hunn se als Kalenner verkaf fir d'Woch dono, gell? Do, do kënnt, also do kënns de jo net méi mat, ne? Wéi, wéi, wéi war et? Och ganz schéin, en Artikel, En Artikel, d'Iwwerschrëft war, En onbekannten Täter huet zu Bieles e 14 Meter laange Stolträger geklaut. Kann ee jo mol maachen. D'Police geet dervun aus, datt den Täter dofir e Camion benotzt huet. Ne! An ech duecht, en hätt sech een op d'Schëller gehäit an e wär domadder heem getrëppelt. Ma eng aner Iwwerleeung ass, Wat mécht e Mënsch mat engem 14 Meter laange Stolträger? Ok, du kanns der doheem en déck stabilen Iwwerzuch abauen, dat ass an der Rei, mee verkafen kanns de net an de Luxbazar setzen, ech hunn hei e Véierel, ne? Oder folgendes Iwwerleeung, folgendes, Owes op der Gare, wann d'däischter ass, sou, Ey, psst, psst, Ey, ech hunn ee vu 14 Meter, haha! Haart ewéi Stol, he? Dat kann do zwar och scho mol zu Confusioune féieren. Jee, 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 nee, komm, hal en op, haut, hautdesdaags. An dann alleguer déi Reklammen, déi Reklammen, déi et iwwerall ginn, an der Zeitung, um Fernseh, am Radio, da gëtt et nach eng Zeitung mat Reklammen, eng Reklamm vun de Reklammen, ne? An du gëss jo schonn esou psychesch ënner Drock gesat, Dass de direkt an de Buttik renns an du keefs dat. Ne sou wéi deen neie Feri Ultra mat Aloe Vera a mam Doft vun der thailännescher Fluchmango, ne? Da sees jo, wéi hunn ech déi lescht 20 Joer gespullt? Dat kanns jo guer net, dat verstees de jo guer net méi, ne? Hal nëmmen op. Oder fir eis Männer, fir eis Männer Gillette. Gillette, déi hu keng zwou Klinge méi, déi hu keng dräi Klinge méi, déi hu keng véier Klinge méi, ne, déi hu fënnef Klingen, he, déi hunn zum Deel hu se Bluetooth a Vibratiounsalarm, ne, dass d'och gesäis, wou s de dech raséiert hues an ob s de dech raséiert hues. Da kënnt nach eemol d'Joer eng David Beckham Spezialeditioun eraus. Da kënnt nach eng eraus, eng Sondereditioun fir Fussball WM, EM, DFB, Champions League, ne? Du gëss jo net méi fäerdeg mat Gillette kafen. Hal nëmmen op.